Walaqad ataina Musal kitaba, majeppu pura kiwerengngi Musa, Nabi Musa kitta. Walaqad ataina Musal kitaba, na pura majeppu pura kiwerengngi Nabi Musa kitta. Kitta agero? Kitta Taurat. Wa qaffaina min ba'dihi birrusul, nakipaccuerina ri munrinna ritu dua tellu suro. Nakipaccueri ri munrinna ritu dua tellu suro. Wa ataina Isa bna Maryamal bayyinati wa ayyadna bi ruhil qudus. Enrengnge pura toni kiwereng Isa, ana'na Maryam, amujisakeng, enrengnge kitunrangiwi ritu nasaba biruhil kudus. Agaro biruhil kudus? Iyanaritu malaika Jibril. Ya, narekko engka ko Quran makkeda biruhil kudus, ruh kudus berarti malaika Jibril. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum wastakbartum. Makkutana Puang Allah Ta'ala, afa kullama? Kullama, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum wastakbartum. Tungke-tungke napolemmu mennang suro, iya de nasituru elomu, iya de nasituru elomu, istakbartum. Ya, takabboro'no mennang. Takabboro'no mennang. Fa fariqan kadzdzabtum wa fariqan taqtulun. Siwawang mupabballe enrengnge, siwawatto taqtulun, pada munoi, pada munoi Nabi. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini informasi dari Allah bahwa yero Nabi Musa itu diberikan kitab. Ya, engka kitta'na. Ya, sininna Nabi engka mana kitta'na. Sininna Nabi engka mana kitta'na. Ya, engka mana kitta'na. Cuma engka asenna manessa. Nabi Daud kitab Zabur, Nabi Musa kitab Taurat. Ya, Nabi Isa kitab Injil. Tapi semua nabi itu dikasih begitu. Ada namanya suhuf-suhuf, lembaran-lembaran. Itu juga kitab namanya. Ya, cuma tidak dijelaskan kitab apa namanya. Ya, sama dengan agama. Sininna tu yasengnge agama, engka mana kitta'na. Iyanaro dasarna ro. Ya, engka mana kitta'na yasengnge agama. Iko engka agama de'ga kitta'na berarti ya itu tania agama senna. Ya, karena agama itu adalah aturan. Engka aturanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala koe, yaitu Nabi Isa, ya, situnrengengngi sibawa malaikat Jibril. Itu selalu, ya, tuli sibawa ro. Ya, biasa berdampingan, ya, biasa mala wettunna diberitahukan bahwa kamu akan mengandung, ya, Maryam, itu yang memberitahukan adalah malaikat Jibril. Kemudian selanjutnya, ipudangngi makkeda iyaro monrinna Nabi Musa nalanti Puang Allah Ta'ala dua tellu suro. Ya. Iyaro monrinna Nabi Musa mega suro. Engka Nabi Yusa asenna, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Uzair, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, Nabi Yunus, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, ya, Nabi Isa, ya, selanjutnya Nabitta. Monrinna Nabi Musa ero, monrinna Nabi Musa. Ya. Jadi monrinna Nabi Musa banyak rasul. Magi na mega suro, setiap engka kampong, taliwe-liwe kedona, engka si suro kutu, engka si nabi kutu. Narekko kampong taliwe-liwe kedona, taliwe-liwe koro bettana ro, ya engka si nabi kutu nalanti Puang Allah Ta'ala. Ya, pada ku tana Ara. Taliwe-liwe kedona tauwe koro riolo. Nalanti Nabitta sallallahu alaihi wasallam okkoro di tana Arab. Ya, magi nasaba narekko deni lantika suro, ya mamata, ya dena Dena gaga pangkaukeng taunna tauwe. Tappa tau, tapi pangkaukenna nacau setangnge. Ya, ero adanna gurutta ro. Makkeda ero wettunna tana Arab riolo-riolo, masa jahiliyah, tappana mi tau, tapi pangkaukenna talliwe-liwe nacau setangnge. Ya, setang-setang maneng. Iyanaro nalantik Puang Allah Ta'ala salah seorang nabi di situ, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ternyata setelah dilantik Nabitta, berubah total. Berubah total dari sifat jahiliyah menjadi orang yang beradab. Ya, napatenre Puang Allah Ta'ala pangka'na, martabakna, kemudian alebbirenna rupa tauwe sampai sekarang ini. Oleh karena itulah, idi narapi toni ero. Makanya selalu kita bersyukur, asukkurukeng takko narapiki ero ajaranna Nabitta. Banyak negara tidak sampai. Ya, mega negara de narapi ero. Ya, de narapi dakwana Nabitta. Alhamdulillah kita mendapatkan cahaya dari agama Islam ini, kita bersyukur. Makanya asukkuruketta ero, mari kita selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Depa jana to massalawat sebagai tanda kesyukuran takko narapiki agama selleng oko kampotta. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada subuh hari ini pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Mari kita tutup dengan kifaratul majelis. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.